Ini dia guys, hasil gulung kita malam ini dengan rumus yang sama kayak pabrikannya nih. Ini pabrikan ini yang belum ini bukan belum ya, ini masih bagus, masih baru, dan ini yang barusan aku gulung. Proses mengimbangi pabrik. Masih nyangkut ini juga tuh, nyangkut ke situ. Rapih lah. Berapa harganya ini satu dinamonya? Nggak tahu. 1,2 juta.